Bonsoir, je suis heureux que tu sois là. Ce moment, c'est une parenthèse, rien que pour toi, un souffle lent, un retour vers l'intérieur. Installe-toi confortablement, ferme doucement les yeux si tu veux, et laisse l'histoire venir, comme une brise calme qui traverse la nuit. Personne ne connaît son nom, mais la nuit commence toujours avec lui. On l'appelle le veilleur. Il ne porte pas de nom, pas de visage, pas d'âge non plus. Il est là, chaque nuit, depuis toujours. Il ne cherche pas l'attention. Il n'a pas de destin à accomplir. Juste une mission simple, ancienne. Fermer les yeux du monde, un lieu après l'autre, jusqu'à ce que tout devienne silence. Depuis un promontoire oublié, là où les arbres deviennent brume et les collines se fondent dans l'obscurité, le veilleur attend. Il ne dort jamais vraiment. Il veille, à l'écart, entre les choses visibles et celles qui se taisent. Il observe. Ce soir, il sent que le moment approche. Tout en bas, dans les vallées profondes, les toits s'assombrissent. Un rideau se ferme, une lumière clignote, une autre s'éteint, des gestes minuscules, des signes que la nuit reconnaît. Alors, doucement, il ouvre les yeux. Dans son regard, le reflet pâle d'une étoile filante. La première, toujours la première, comme une ponctuation muette à l'entrée du rêve. Il ramasse son manteau, posé sur une pierre lisse, froissée par les vents. Il le secoue. Des éclats de poussière d'étoiles s'en échappent d'eau, tournoyant un instant dans l'air frais, avant de retomber au sol, légers comme des souvenirs. Le manteau est tissé d'ombre et de silence. Son tissu absorbe les couleurs. Il sent la mousse sèche et les feuilles d'automne qu'on oublie de ramasser. Quand il l'enfile, le monde semble ralentir. Un souffle plus profond passe entre les branches. Une chouette suspend son vol, juste un instant, comme si elle lui laissait la voie libre. Il descend les marches d'un escalier creusé dans la roche. Les pierres le reconnaissent. Elles ne l'ont jamais vu chuter, jamais entendu parler. Elles l'écoutent. Chaque pas est une note lente, grave, qui fait vibrer l'air. En bas, la vallée respire. Un chien s'allonge dans la poussière. Une silhouette referme un livre. Un enfant se retourne dans son lit, le front contre l'oreiller encore tiède. Le sommeil n'est pas encore là, mais il approche, comme la marée monte, inévitable, douce, pleine. Le veilleur s'arrête, il regarde, il respire, pas pour prendre, juste pour être là. Dans le ciel, la deuxième étoile glisse, un peu plus lente. Elle sait, elle le salue. Alors il reprend sa marche, toujours sans bruit, toujours sans hésiter. Son premier arrêt l'attend. Un monastère ancien, caché sur un éperon rocheux que personne ne regarde plus. Les murs sont tachés d'ombre. Les voûtes ont oublié la voix des prières. Mais une bougie est encore allumée. Juste une, fine, fière, comme une pensée qui ne veut pas s'effacer. Le veilleur pousse la porte. Elle s'ouvre d'elle-même, elle connaît le passage, elle n'a jamais été verrouillée. À l'intérieur, les bancs sont vides. Le silence est chaud, comme un manteau de laine oublié sur les épaules d'un géant. Il s'avance. Ses pas sont lents, ronds, presque flottants. La bougie le voit, elle vacille, elle sait, mais elle résiste, un peu. Pour le principe, comme les yeux d'un enfant qu'on berce et qui refuse, encore, de se laisser aller. Le veilleur s'arrête devant elle, il baisse un peu le visage, comme pour lui offrir un dernier regard, puis il souffle, un souffle doux, chaud, patient, incontournable. La flamme s'incline, elle danse une dernière fois et s'éteint dans un soupir de cire fondue. Le silence s'installe, profond, lourd, apaisant. Le bois respire, les pierres se détendent, et dans un coin du monde, quelqu'un, quelque part, s'endort enfin.
Le veilleur referme doucement la porte. Il ne se retourne pas. Il n'a rien à vérifier. Il sait. Un premier lieu est endormi. Il en reste d'autres. Mais la nuit, elle, est déjà en route. Et lui, comme toujours, l'accompagne. Le monastère disparaît derrière lui, sans bruit, sans trace, comme un rêve qui s'efface dès l'aube. Le veilleur ne se retourne pas. Il continue. La nuit avance à ses côtés, souple et paisible. Elle n'a pas besoin d'être guidée. Elle connaît le chemin. Sous ses pas, la pierre change de texture. Moins brute, plus travaillée, taillée par des mains humaines. Le sol devient pavé, irrégulier, posé avec soin, il y a très longtemps. Il entre dans la ville ancienne, une ville endormie depuis des siècles, mais qui chaque soir semble s'éveiller pour l'attendre. Elle ne porte plus de nom, ou si elle en a un, le monde l'a oublié. Ici, les rues ne sont pas droites, elles ondulent, se croisent, se perdent, comme si elles avaient été dessinées en marchant, à l'instinct, selon les courbes du vent. Les maisons penchent légèrement, comme si elles écoutaient. Les fenêtres, haut perchées, regardent sans rien dire. Le veilleur marche lentement. Au détour d'un mur couvert de lierre, il débouche sur une petite place, un carré pavé, caché entre deux bâtiments oubliés, comme un recoin de mémoire. Au centre, un vieux lampadaire, haut, minéral, fissuré. Il tient encore debout, malgré le temps, malgré les saisons, malgré l'oubli. Sa lumière est faible, elle clignote doucement, par intermittence, comme un cœur hésitant. Elle projette sur le sol des ombres fragiles qui dansent au rythme de sa fatigue. Le veilleur s'approche, il ne touche rien, il ne dit rien. Il s'arrête à quelques pas, observe, respire. Autour de lui, les pierres gardent la chaleur du jour, l'air sent le métal, le feu éteint et la pluie ancienne. Un chat traverse la place, en silence. Il ne le regarde pas, mais il ralentit, comme s'il savait. Le veilleur lève les yeux. Le lampadaire le regarde, droit dans les yeux, comme s'il se souvenait de lui. Il était là déjà, la première nuit. Et toutes les autres, toujours en dernier, toujours seul, un symbole peut-être, ou simplement un point d'ancrage dans ce monde qui glisse doucement vers le sommeil. Le veilleur pose ses mains dans les poches de son manteau. Il y trouve une clé, pas une vraie clé, une clé de vent, froide, fine, fabriquée avec du silence et du cuivre ancien. Il la tourne entre ses doigts, la clé reconnaît le moment, elle se met à vibrer légèrement. Alors il l'approche du socle. Aucun bruit, aucune serrure visible, mais la lumière du lampadaire vacille plus fort. Une dernière pulsation, une dernière ombre, puis elle s'éteint. Pas brusquement, pas dans un claquement sec, non. Elle s'éteint comme un soupir, comme une voix qu'on baisse, et la place entière respire, le vent s'installe, la brume s'épaissit doucement, une goutte tombe, puis une autre. Le chat s'est arrêté, il regarde l'obscurité nouvelle, puis s'éloigne, d'un pas tranquille. Le veilleur reste encore un moment, juste là, dans l'obscurité parfaite. Il aime cet instant, le tout juste après, quand la lumière s'est éteinte, mais que le silence ne s'est pas encore refermé. C'est un entre-deux, un battement suspendu, un instant fragile et rare. Il écoute, le souffle des pavés, le murmure d'un volet qui bat doucement, la mémoire d'un rire ancien, quelque part très loin, puis il s'éloigne, sans bruit. La clé a disparu. Elle n'était là que pour cette lumière, elle ne reviendra pas. Il traverse la ruelle étroite qui mène à l'est. Les murs sont si proches qu'ils effleurent les bords de son manteau. Des gouttes tombent lentement des toits, en cadence, comme un métronome pour le sommeil. Plus loin, il passe sous une arche. Sur les pierres humides,
On devine encore un motif sculpté, un croissant de lune, un œil fermé et 3 étoiles. Il les effleure du regard, puis disparaît dans la nuit. La ville se referme derrière lui, pas comme une porte, mais comme un livre, un chapitre terminé, un lieu refermé, et quelque part, dans une chambre trop vaste, une vieille femme, allongée sur un lit ancien, ouvre les yeux sans les ouvrir, puis les referme pour de bon. La ville est derrière lui, dissoute dans le silence, repliée comme une carte qu'on referme avec soin. Le veilleur marche entre les arbres, le sol est souple ici, mousseux, silencieux. Les branches au-dessus de lui s'entrelacent si densément qu'elles forment un plafond mouvant, parsemé de trous étoilés. Par endroits, la lumière de la lune perce, filtrée par les feuillages, comme si elle hésitait à déranger le sommeil des bois. Il avance lentement, enveloppé dans son manteau devenu plus lourd, gorgé d'humidité et de parfums végétaux. L'air sent la terre humide, les feuilles écrasées et le bois ancien. Sous ses pas, les racines forment un réseau discret, comme les veines d'un monde endormi. Il ne cherche pas son chemin. Il n'a pas besoin de carte. Le chemin s'ouvre devant lui, au rythme de sa marche. Et bientôt, entre 2 troncs massifs, elle apparaît. La serre, pas une serre de verre et de métal, comme celle que construisent Canning les humains. Non, celle-ci est vivante, construite à même la clairière, à partir de branches flexibles, de lianes entrelacées, de tiges creuses et de pierres moussues. Un dôme végétal, respirant doucement dans la nuit. De l'extérieur, elle semble endormie, silencieuse, invisible à qui ne connaît pas son existence, mais lorsqu'il s'approche, un frisson parcourt les tiges. Une vibration infime, comme un cœur qui reconnaît celui qui s'approche. Le veilleur s'arrête devant l'entrée, une ouverture basse, taillée dans les feuillages. Il baisse la tête et entre. L'air à l'intérieur est plus chaud, plus dense, saturé d'humidité, de parfums floraux, de respiration lente. Tout est silence, et pourtant, tout est vivant. Les murs murmurent doucement, les feuilles frémissent, sans vent. Le sol pulse, comme s'il suivait une respiration ancienne. Et surtout, il y a les lucioles, des centaines, peut-être des milliers, suspendues, posées, ou flottant lentement dans l'air épais. Chacune émet une lumière douce, pas un clignotement sec. Non, une lueur ondulante, comme une respiration lumineuse. Elles illuminent l'espace par vagues, par nappes, par souffle. Le veilleur s'immobilise. Ici, il n'est pas maître, il est invité. Il retire son manteau, le pose avec respect sur une pierre plate et ferme les yeux un instant. Autour de lui, les lucioles s'ajustent. Elles modifient leur danse. Elles reconnaissent sa présence. Il les connaît depuis longtemps. Elles sont là depuis avant lui, peut-être depuis avant la nuit elle-même. Ce ne sont pas des insectes, pas vraiment. Ce sont des gardiennes, des fragments de mémoire, des poussières d'oubli. Elles flottent ici, en équilibre entre ce qui fut et ce qui ne sera pas. Chaque nuit, elles s'éteignent une à une, mais seulement si le veilleur est là, seulement si le geste est fait, dans l'ordre, dans la douceur. Il avance lentement au centre de la serre. Sous ses pieds, la mousse est tiède. Elle s'enfonce légèrement, comme une peau vivante, un cercle de lumière latent, formé par les lucioles elles-mêmes, comme une invitation à commencer. Il s'agenouille, tend les mains et attend. La première luciole vient se poser sur le bout de son doigt, légère, pulsante. Il la regarde, elle le regarde aussi, dans sa langue à elle, une langue faite de lumière, de vibration, de silence. Alors, il referme lentement les doigts, très lentement, sans la blesser, juste pour lui dire
C'est le moment. La lumière s'éteint et la luciole disparaît. Pas comme un insecte, pas en tombant, mais en se dissolvant, en devenant nuit. Il rouvre la main, vide, mais remplie. Les autres attendent. Il recommence. Une à une, elles s'approchent, se posent, se confient, puis s'éteignent. Chaque extinction est une note, un soupir, un accord. Et dans la serre, la lumière baisse progressivement, par vagues, par soupirs. Le dôme devient plus sombre, mais jamais noir. La nuit est douce, comme un ventre, comme un souvenir. Le veilleur continue. Son geste est lent, répétitif, apaisant. Parfois, une luciole hésite. Elle tourne autour de lui, teste sa présence, puis se pose et s'éteint, elle aussi. Au bout d'un moment, il n'en reste plus qu'une. La dernière, toujours la même. Elle ne se pose jamais. Elle attend, haut perché sur une feuille enroulée, au sommet de la serre. Le veilleur lève les yeux. Elle pulse, faiblement, mais régulièrement. C'est la veilleuse, celle qui garde le tout dernier souffle, le tout dernier éclat. Il ne la touche pas, il la regarde simplement. Et il baisse la tête. C'est elle qui décide, elle seule. Et ce soir, comme chaque nuit, elle accepte. Elle baisse sa lumière, petit à petit, comme une voix qui s'efface et disparaît. La serre est plongée dans l'obscurité totale. Un silence profond, dense, réconfortant. Le veilleur rouvre les yeux. Il sourit, à peine. Il reste là un instant, dans la nuit pure, sans mouvement, sans besoin. Puis il se relève, récupère son manteau et sort. Dehors, les étoiles semblent plus proches, comme si elles s'étaient approchées pour voir. La serre se referme derrière lui. Les feuilles reprennent leur place. Le dôme respire et s'endort. Le veilleur reprend sa marche. Il reste encore beaucoup à faire. Mais déjà, le monde est plus calme, plus tendre. Et dans un lit, quelque part, une enfant serre plus fort son oreiller sans savoir pourquoi. Son souffle s'apaise et elle glisse doucement dans le sommeil. Le chemin se fait plus étroit. Les arbres s'écartent, le sol se durcit et l'air change, plus second, plus dense, chargé de poussière et de souvenirs oubliés. Le veilleur marche lentement, comme s'il sentait déjà le poids de ce qui l'attend. Il connaît bien cet endroit. Il y vient chaque nuit, toujours au même moment, toujours après la lumière des lucioles. Il traverse une rue déserte, bordée de façades fanées. Les volets sont clos, les enseignes écaillées. Ici, le temps s'est arrêté. Pas brusquement, mais en glissant comme un rideau qu'on baisse à la fin d'un acte. Au bout de la rue, une porte en bois, haute, sculptée, fissurée par les ans. Au-dessus, en lettres presque effacées, théâtre des échos. Il s'arrête, pose une main sur le bois. Il est tiède, comme s'il retenait encore la chaleur d'un dernier spectacle. Puis il pousse la porte. Elle s'ouvre lentement dans un souffle d'air chaud, chargé d'odeurs anciennes, velours, cire fondue, bois ciré et quelque chose d'indéfinissable, comme un souvenir oublié. L'intérieur est vaste, presque trop. Un silence massif y règne, pas vide, pas froid. Un silence plein, feutré, rempli de voix qui ne parlent plus. Les sièges, alignés par centaines, sont couverts d'un léger voile de poussière. Le velours a terni, mais il garde encore sa douceur. Les accoudoirs usés racontent 1000 gestes, des mains serrées, des doigts crispés, des applaudissements oubliés. Le veilleur avance dans l'allée centrale. Ses pas soulèvent un nuage léger, mais il ne tousse pas. La poussière le reconnaît, elle s'écarte pour lui. Sur scène, le rideau est fermé, lourd, bordeaux, un peu déchiré à la base, mais toujours majestueux. Juste au-dessus, une lumière est allumée, une seule, une ampoule suspendue
accrochée à un fil qui pend du plafond. Elle éclaire la scène d'un halo tremblant, comme une promesse non tenue, comme si elle attendait encore qu'on la regarde. Le veilleur s'arrête au pied de la scène. Il lève les yeux. La lumière le fixe, pas par défi, plutôt comme un acteur fatigué qui n'a jamais pu jouer sa dernière réplique. Il monte lentement les 3 marches. Le bois gémit sous son poids. Pas de douleur, juste un souvenir sonore. Sur scène, le sol est nu, plus de décor, plus de traces de pièces, juste ce vide palpable, plein d'anciens gestes. Le veilleur s'avance vers le centre. L'ampoule clignote, très légèrement, comme si elle sentait l'instant venir. Il s'arrête juste en dessous et lève la main. Il ne tire pas sur le fil. Il ne coupe rien. Il attend. Et la lumière, doucement, s'éteint. Pas d'un coup, pas comme une fin, mais comme une respiration qui s'éloigne. Un murmure qu'on laisse se dissoudre. L'ombre remplit la salle. Elle n'envahit pas. Elle enveloppe. Le théâtre soupire. Un rideau invisible tombe quelque part. Et dans ce noir total, le veilleur ferme les yeux. Il écoute. Le craquement d'un siège, un froissement lointain, peut-être une réplique oubliée, chuchotée par les murs, comme s'il assistait à quelque chose de très fragile, une disparition discrète, un effacement doux. Puis il descend de la scène. Ses pas sont plus lents encore, presque flottants. Il remonte l'allée, arrive au fond de la salle, et avant de franchir la porte, il se retourne. Il ne voit plus rien, mais il sait que tout est en place. Comme chaque nuit, il pousse la porte et sort. La rue l'accueille. Le vent a changé. Il porte maintenant une odeur de pierre mouillée et de rideaux refermés. Le veilleur lève le col de son manteau. Il n'a pas froid, mais il sait que la prochaine étape demande de la précision. Le sommeil est proche, plus proche que jamais. Mais il ne viendra complètement qu'une fois le temps ralenti, qu'une fois les aiguilles apaisées. Et déjà, dans une chambre étroite, au fond d'un appartement oublié, un homme relit la même phrase, pour la 4e fois. Puis il repose son livre et ferme les yeux. Sans le savoir, il marche dans la nuit, plus loin, toujours plus profondément. La terre s'est tue, le vent s'est retiré. Il ne reste plus que ce bruit très discret, presque imperceptible, le battement du monde, un rythme léger, une pulsation sourde, un écho très ancien. Il suit ce son, comme un fil, comme une ligne fine, tirée dans l'obscurité. Au bout de ce fil, une bâtisse se dresse, seule, au milieu d'un sol de pierre noire, rectangulaire, massive, étrangement intacte, sans âge, sans signature. Juste une porte, et gravé au-dessus, en lettres minuscules, Musée des horloges. Il entre. La porte ne résiste pas. Elle pivote avec un bruit mat, comme si elle avait été huilée la veille par une main invisible. L'intérieur est vaste, froid, section une odeur de métal et de verre, et ce son toujours là, amplifié maintenant. Tic, tac, tic, tic, tac, tic. Mais sans régularité, chaque horloge bat à son propre rythme, chaque battement vit dans son propre monde. Des murs entiers, recouverts de cadrans, des montres suspendues à des fils invisibles, des coucous immobiles, des horloges à balancier, des pendules de cheminée, des montres à gousset fixées dans des vitrines. Certaines tournent encore, d'autres sont figées à une heure étrange. 3h17, 9h02, 0h0. Certaines sont cassées, mais aucune n'a été déplacée. Le veilleur entre sans bruit. Ici, le silence est différent, plus épais, plus attentif. C'est un silence fait d'écoute, comme si toutes les aiguilles retenaient leur souffle. Il s'avance lentement. Ses pas résonnent doucement sur le sol de pierre polie. Chaque pas est un rappel. Une vibration. Il passe entre les vitrines, regarde sans toucher, observe sans juger. Les montres ne le regardent pas.
mais elles le sentent. Elles savent pourquoi il est là. Le veilleur sort un petit objet de sa poche. Un cercle de cuivre, lisse, sans inscription, froid comme la nuit. Il le pose doucement sur un socle vide au centre de la pièce. Et là, le bruit commence à changer. Un par un, les battements ralentissent, très légèrement, presque imperceptiblement. Certaines s'arrêtent net, d'autres prolongent encore quelques instants leur dernière oscillation, comme si elles voulaient honorer un cycle complet. Le veilleur ferme les yeux, il écoute. Chaque silence nouveau, chaque rupture, chaque soupir du temps. Bientôt, il ne reste plus qu'un bruit, une montre très ancienne, posée à l'écart. Elle continue, mais elle ne résiste pas. Elle ralentit, encore et encore, jusqu'à ce que son dernier tic soit si long, si étiré, qu'il se transforme en souffle, puis plus rien. Le musée est muet, pas vide, pas mort, juste suspendu. Il n'est plus l'heure, nulle part, et cela apaise le monde. Le veilleur ouvre les yeux. Les aiguilles sont toutes immobiles maintenant. Certaines se sont arrêtées entre deux chiffres. D'autres pointent des heures qui n'existent pas. Mais tout est juste, tout est à sa place. Il ne touche à rien. Il repart en laissant le cercle de cuivre derrière lui. Il n'appartient pas à cette nuit, mais à la suivante. Il traverse lentement la salle. Les montres ne bougent pas. Elles l'écoutent partir. Et dans une chambre minuscule, quelque part sous un toit, un homme insomniaque regarde son réveil, puis le pose face contre la table de chevet. Son cœur se calme, son souffle se régularise. Il ne connaît pas le veilleur, mais il en ressent les gestes, et il s'endort. Enfin, le chemin est plus étroit maintenant, moins évident, presque effacé. Le veilleur avance en silence, traversant une zone où même la nuit semble hésiter à entrer. L'air y est plus froid, plus dense, comme s'il était chargé d'un poids invisible. Ce lieu n'est pas vraiment un endroit, c'est une chambre, mais sans mur, sans toit, sans porte. Elle existe à la lisière des choses, à la lisière du monde, comme un repli dans la réalité, inaccessible pour tous, sauf pour lui. Elle apparaît seulement lorsqu'elle le reconnaît. Et ce soir, elle est là, ouverte, disponible. Il y entre sans bruit, sans forcer. Le sol est lisse, pâle, presque liquide. Chaque pas provoque une légère onde, comme s'il marchait sur la surface d'un souvenir. La chambre n'est meublée que d'une chose, un miroir, très grand, presque mural, sans cadre, sans ornement. Il est posé là, debout, contre rien, suspendu dans le vide, et pourtant parfaitement stable. Il reflète l'espace, mais de manière étrange. Les lignes y sont plus douces, les ombres plus lentes, et la lumière y semble venir de l'intérieur. Le veilleur s'approche. Il sait ce qu'il attend. Chaque nuit, il vient ici. Et chaque nuit, le miroir lui propose le même silence. Il s'arrête à quelques pas, regarde, et ne se voit pas. Le miroir ne le reflète jamais. Il reflète tout, sauf lui. Derrière lui, le sol, le manteau posé sur une pierre, les ondulations de l'air, mais pas sa silhouette. Il pourrait s'inquiéter. Il ne l'a jamais fait, car il sait, ce miroir ne montre pas ce qu'il est, mais ce qu'il a laissé derrière. Il ne reflète pas le corps, il reflète l'absence, il reflète tout ce qui a été oublié, abandonné, lâché. Le veilleur s'assoit devant, en tailleur, sans précipitation. Il ferme les yeux, et dans le silence parfait, il attend. Un souffle d'air passe, comme une main douce sur la nuque. Le sol s'assombrit légèrement. Le miroir frémit, et doucement quelque chose apparaît. Pas un visage, pas une forme définie, mais un éclat, une lumière douce, un fragment d'image. Le veilleur ne regarde pas, il n'a pas besoin de voir, il ressent. Ce sont les traces du jour.
celles qu'il a captées sans les garder, les chuchotements, les regards, les soupirs, des choses qu'on ne remarque pas, mais qui laissent une empreinte. Le miroir les rassemble, les absorbe, puis les relâche doucement. Ce soir, il reflète une main qui se pose sur une joue, un rideau qui flotte, un livre refermé, un chat qui cligne des yeux, une larme qui ne coule pas, des fragments, des gestes simples, des instants minuscules. Mais vrai, le veilleur écoute. Il ne commande jamais. Il est là. C'est tout. Et bientôt l'image commence à se dissoudre. Elle ne s'efface pas. Elle se dilue comme un trait d'encre dans l'eau. Il rouvre les yeux, regarde. Le miroir est à nouveau vide, mais pas froid, pas dur. Il est paisible, il est prêt. Le veilleur se lève, récupère son manteau, le secoue doucement. Une particule de lumière s'en échappe. Elle flotte un instant, puis disparaît. Avant de partir, il s'approche une dernière fois du miroir. Il ne se voit toujours pas, mais cette fois, au centre, quelque chose luit, très légèrement, comme une étoile lointaine. Il hoche la tête, juste un peu, et quitte la chambre. À mesure qu'il s'éloigne, le miroir s'estompe, la pièce s'efface, le sol redevient silence, et dans un autre coin du monde, dans une chambre simple, un adolescent allongé sur le dos sourit sans raison. Son souffle s'allonge, son corps se détend, et il glisse lentement vers un sommeil doux, sans rêve. Le monde dort presque, presque. Il reste des bribes, des fragments suspendus, des souffles encore accrochés à la surface des choses, comme des lampes oubliées dans une maison où tout le monde est déjà parti. Le veilleur avance à pas lents, ses gestes sont plus larges, plus amples. Il ne ferme plus des lieux, il referme le monde. Derrière lui, la lumière s'est retirée, le temps s'est tu, le miroir ne reflète plus, tout est en place, et pourtant, quelque chose reste ouvert. Le ciel au-dessus de lui n'est pas tout à fait noir, il est d'un bleu profond, chargé de gris et de reflets d'encre, un bleu qui hésite, comme si lui aussi avait du mal à s'endormir. Il monte une pente douce, bordée de pierres et d'herbes basses. Pas de sentier, pas d'indice, mais ses pas savent. Au sommet, une vaste esplanade, presque nue, à peine dessinée, un cercle de terre plate au centre du monde. Le sol y est lisse, compact, ancien. Autour, le silence est presque absolu, mais pas vide. C'est un silence plein, dense, fait d'ombre et de sommeil à peine retenu. Le veilleur s'arrête au centre. Il inspire profondément et l'air change. Ce n'est pas un lieu normal, c'est le lieu, celui qu'on ne montre jamais, celui où tout se rejoint, où tout s'achève doucement. Il n'y a rien à faire ici, juste un dernier geste, le plus simple, le plus invisible, fermé, refermé, comme on ferme une fenêtre, une couverture, des paupières. Il s'agenouille, pose une main à plat contre le sol, il ferme les yeux, et le monde commence à répondre. D'abord, très loin, des bruits s'éloignent, un dernier moteur qui s'éteint, une page qui se tourne, un téléphone qu'on oublie de recharger, puis, plus près, les arbres cessent de frémir, les vents s'apaisent, même les étoiles semblent s'immobiliser un peu plus. Sous sa paume, le sol vibre, à peine, comme un animal qui se met en boule prêt à dormir. Il ne parle pas, il n'a jamais prononcé un mot ici. C'est un lieu sans voix, un lieu d'accord tacite. Le monde sait ce qu'il attend, alors il glisse ses deux mains sur le sol, paumes ouvertes, doigts écartés, et il les réunit lentement, l'une vers l'autre, jusqu'à ce qu'elles se rejoignent au centre. Ce n'est pas un rituel, c'est un repli, un geste ancien, originaire. Il l'a fait 1000 fois, et pourtant, chaque nuit, c'est comme si c'était la première. Il ne ferme pas le monde se laisse fermer,
Les lignes se rejoignent, les couleurs s'effacent, la texture même de l'air devient plus douce, comme un tissu qu'on plie soigneusement avant de l'oublier. Il relève lentement la tête. Autour de lui, tout devient plus flou. Les ombres se mélangent. Le sol respire. Le ciel descend doucement. Tout se replie. Ce n'est pas une disparition, c'est un enveloppement. Une dernière caresse. Le veilleur se lève. Il est seul, mais ce n'est pas une solitude froide. C'est une solitude pleine, comme celle de la dernière veilleuse qui s'éteint après s'être assuré que tout le monde est bien endormi. Il fait quelques pas, regarde le ciel et il les voit, pas avec ses yeux, mais avec ce qui sent au-delà du visible, des milliers de formes endormies, des corps apaisés, des pensées rendormies, des souffles lents et réguliers. Tout est là, tout est prêt, il peut partir, mais il ne part jamais tout à fait. Il ne quitte pas, il se retire, à reculons, tout doucement, comme un chat quittant une pièce où l'on dort déjà. Il descend la pente, la terre sous ses pieds est chaude, apaisée, le monde dort, et quelque part, dans une maison blanche au bord d'un lac, une femme âgée allume une bougie, la regarde quelques secondes, puis la souffle. Elle ne sait pas pourquoi, mais elle se sent plus calme, elle s'allonge, ferme les yeux et s'endort. Le monde est refermé. Les gestes ont été faits, un à un. Les lumières se sont éteintes, les sons se sont tus, et le veilleur a quitté les lieux. Il ne laisse rien derrière lui, pas d'empreinte, pas de traces, seulement un silence doux, posé sur le monde, comme une couverture chaude, sur un corps fatigué. Plus rien ne résiste, pas un chant, pas une voix, pas une pensée claire. Tout s'est déposé, même le vent, habituellement curieux, a ralenti. Il ne cherche plus à traverser, il accompagne. Et toi, tu es là, dans ce moment suspendu, ni tout à fait éveillé, ni encore endormi. Entre, dans cet entre-deux que seule la nuit connaît, un espace sans contour, sans pression, sans bruit, juste une invitation silencieuse à te déposer, à t'effacer doucement. Tu n'as plus rien à faire, tu as écouté, tu as suivi, et maintenant, tu peux t'oublier, tu peux relâcher les doigts, les épaules, la mâchoire, tu peux lâcher ce qui serre, ce qui tourne, ce qui attend. Le monde est silencieux, et toi aussi tu peux l'être, tu peux commencer à flotter, pas besoin de savoir où, ni comment, juste flotter, te laisser porter par le bas, par cette gravité douce qui n'écrase pas, mais qui berce. Il n'y a plus de veille, plus de questions, plus d'histoire. Le récit est terminé, mais il continue à exister, à l'intérieur, en toi, dans cette partie de ton corps qui se laisse traverser sans rien retenir. Le veilleur a quitté la scène, mais son passage laisse une vibration, une sorte d'accord discret, de notes basses qui continuent à résonner dans le silence. Tu peux te laisser bercer par cette note. Tu peux t'y accrocher comme on s'accroche à la main de quelqu'un qu'on aime. Dans un rêve, tout est devenu lent, même le souffle, même la pensée. Tu n'as pas besoin de t'endormir, tu peux juste être là, et ça viendra, comme une brume, comme une marée, comme une couverture invisible qui se pose sur toi sans t'écraser. Tu peux faire comme font les pierres, comme font les chats. Tu peux t'enrouler dans l'absence et cesser de chercher. Tu es au bord, le bord du monde, le bord de toi-même, là où les contours s'estompent, là où les limites s'effacent, et tu peux basculer, doucement, sans chute, sans peur. C'est la dernière porte, et elle est déjà ouverte. Tu n'as pas besoin de la franchir, tu es déjà passé. Ta respiration est plus profonde, plus souple, plus ronde. Tu es prêt, et quelque part, tout autour de toi, dans d'autres chambres, dans d'autres corps,
d'autres souffles s'apaisent. Tu n'es pas seul, tu n'as jamais été seul. Le veilleur ne fait pas de bruit, mais il veille pour tous, pour toi, pour eux, pour nous. Il est passé, et maintenant tout est là, tout est en place. Tu peux t'endormir, quand tu veux, comme tu veux, sans effort. Tu peux rester éveillé un instant encore, ou pas. Tu peux écouter le silence, ou ne plus rien entendre du tout. Tu peux oublier cette voix, oublier ton nom, oublier même que tu es là, tu es dans l'espace, entre deux souffles, entre deux battements, dans cet endroit flou où tout devient paisible. Tu peux t'y laisser aller, tu es en sécurité, tu es libre, tu es exactement là où tu dois être. Le monde est refermé, et toi aussi, tu peux doucement te fermer au monde. Bonne nuit.